Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban 20 Jun 2021. Batang Berita Program Imunisasyen COVID-19 Nasional PICK ba Palan Meri Vaksin PPV Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS, nempa sejarah kediri pengudah mujur ngerikutka 5,000 iku penerima vaksin dalam sehari kena Hari Lima. Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Dato Sri Profesor Doktor Sim Kui Hian nengah sebengkah posting ba Facebook iya kena Hari Lima tu tadi madahka PVV nya nyadi kepalan meri vaksin keterubah ke mujur nyapai lebih 5,000 orang diberi vaksin dalam timpuh seminggu. Ku iya, nya endang siti pengulih ke chukup manah enggau gaya penyadi ke ditapi jam ke diatu asil saup raban volunteer enggau iring mandal Chancellor Unimas Profesor Dato Doktor Mohamad Kadim Suwaidi ke sama ngambi bagi ngemujurka program nya. Pia mega palan meri vaksin PPV Klinik Pengerai Jepa udah berengkah dibuka kena Hari Lima tu tadi. Adun Jepa, Datuk Talib Zulpilip udah ngabas lalu beratika proses vaksinasyen ungkup bala penerima ari menua Jepa kena Hari Empat. Ba hari keterubah palan nya dibuka, bisi 40 iku raban orang lunggar umur enggau raban mudah kena rampit datai nerima vaksin Covid 19. Udah nya, Menteri ba Opis Kepala Menteri Integriti enggau Ombudsman nya nyuaka bantu barang pemakai ngagai PPV Klinik Pengerai Jepa. Pengudah ngabas PPV Klinik Pengerai Jepa, iya bisi ngabas raban terawai menua ke gawa nyaga Palan Ngempa Jalai SJR Bintulu Kuala Tatau enggau nyuaka bantu barang pemakai. Di Kuala Rajang, Menteri Muda Perambu Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak, Datuk Len Taleb Salleh, ngelimpangka diri ngabas projek ngemanahka Pantai Belawai pengudah iya ngabas PPV di Muara Payang kena Hari Enam. Projek ngemanahka pala nya ditaga tembu tengan taun tu lalu laun mimit tembu ketegal atur mindah betagang PKP. Adun Kuala Rajang nya chukup nemu pekara pemansang ke diguna rayat ba sitak nya lalu iya seruran matau pemansang nya sepanjai maya. Berebak enggau nya iya mega bisi ngabas Pasar Ria Belawai seraya beratika perengkaguna ke patut ditambah ba endur nya. Iya mega bisi berandau enggau bala penaja ba pasar ria nya. Berita udah tu, urung 153 pikit pemakai asil ari pemeri Sapit Kepala Menteri ba Opis Menteri Besai Pekara Sabah enggau Sarawak, Datuk Hajah Hanifah Hajar Taib ungkup Tuai Bilik KAR ba sekeda endur di Mukah ke bisi napi penusah ketegal atur mindah betagang bepekul PKPD apin lama ke udah. Antara KIR ke bisi nerima bantu tu Kampung Bunut, Rumah Panjai Rimung, Rumah Panjai Asin, Rumah Panjai Bija enggau Rumah Panjai Chok. Pemeri bantu pikir pemakai nya disadung JPBB Mukah enggau Opis Pelilih Mukah sereta disuaka ngagai Tuai Kampung Bunut enggau Tuai Rumah ba sitak Sebakung. Udah nya, Kaban Parlimen Mukah nya bisi nyuaka 473 pikit pemakai ungkup sida ke dipelaba PUI, Bakih Semak, Kes PUS sereta staf ba Palan Kuarantin Kem Belia QC Kem Belia, Palan Kuarantin enggau Palan Berubat Pesakit Regas Covid 19 Kem Belia Mukah PKRC Kem Belia. Kelimpah ari nya, pemeri nya mega bisi disuaka ngagai staf ba Palan Kuarantin Politeknik Mukah, QC Politeknik. Palan Kuarantin enggau Palan Berubat Pesakit Regas Covid 19 Politeknik, PKRC Politeknik, Palan Ngempang Jalai Raya, SJR Jembungan enggau SJR Adan Pelilih Dalam enggau Mukah. Terus nampung isi berita. Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusuf Abdul Wahab kena Hari Lima bisi ngabas proses meri vaksin ba dua PPV. Iya ngepunka pejalai ngabas PPV Klinik Pengerai Tanjung Manis ke nerima penatai 200 iku penerima vaksin ari Rumah Panjai Wun Bakerong, Rumah Panjai Dadat sereta Kampung Serdeng. Maya nya, Yusuf nguna awak berandau enggau semua penerima vaksin ke bisi datai. Berebak enggau nya, iya ngarapka proses meri vaksin bejalai enggau mujur ungkup semua peranak Tanjung Manis awakka sida ulih nyapai juluk imuniti beraban, pia mega iya ngemendarka seset PA System. dipinta Opis Pelilih Tanjung Manis ngambika bisi dikena ba PPV. Udah nya Yusuf ngabas PPV di Klinik Pengerai Betanak ngambika nemu pemansang pemadu baru pasal program imunisasyen COVID-19 nasional ba endur nya. Ba pejalai nya, iya bisi mendingka talimat pasal proses meri vaksin di PPV nya ari Doktor Muhammad Hasnul Zahari. Nangkan ke nya, iya bisi meri sebuah komputer enggau sebuah freezer mit ngambika bisi diguna ba PPV nya. Di Serian, JPBB Serian bisi nerima tujuh unit laptop ungkup guna pengereja pengawa ba PPV Serian. Lima ari laptop nya diberi Adun Bukit Semuja John Ilus lalu dua unit agi diberi Penghulu Lee Choi Joo. Udah nya, Residen Bagi Menua Serian ke mega Chairman JPBB Serian, Tuah Suni madahka bisi perengka guna ke ditambah ba PBB Serian baka kimbis, bangku enggau volunteer ke deka nyau proses vaksinasyen di Serian. Maya dirandau Unit Komunikasyen Perintah Sarawak, UKAS, kena Hari Enam, Tuah Suni mega madahka PPV Serian bisi nguna dua chara dikumbai chara hibrid enggau Mai Sejahtera. Saya menyeru kepada pengunjung yang datang untuk suntikan hanya yang ada temu janji saja datang, yang belum ada temu janji jangan datang. Bagi suntikan yang telah bermula dan akan bermula dan sedang berjalan, kita telah memilih senarai daripada hybrid iaitu dari kampung-kampung secara ramai-ramai dengan mengungkapkan nama terlebih awal daripada ketua masyarakat, ketua kaum kepada pejabat daerah. Senarai yang kedua ialah daripada senarai My Sejahtera yang mereka terima melalui notifikasi My Sejahtera. Berebak enggau nya, John Ilus madah Palan Servis Dun Bukit Semuja bisi nyediaka 20 iku volunteer ari Kelab Rekreasi Bukit Semuja nyaup pengereja pengawa ba PPV Serian. Datang ke sini untuk yang pertama ialah untuk membawa dalam 20 orang sukarelawan daripada kelab kita iaitu Kelab Busarek untuk menjadi sukarelawan bagi program vaksinasi ini. Jadi namun demikian mereka perlu menjalani prosedur-prosedur yang telah ditetapkan. Jadi maka dengan itu dalam minggu yang ataupun hari yang akan datang mereka ini akan dapat membantu pusat kita yang sangat memerlukan sukarelawan khususnya di pusat-pusat vaksinasi ini. Di Simunjan, urung 3,600 iku udah nerima vaksin Sinovac ba PPV Dewan Mesra Simunjan. Naka hari ke-6 program imunisasyen COVID-19 nasional kena Hari Enam. Bisi 4,800 dos udah dianjung ngagai PPV Dewan Mesra Simunjan ungkup program imunisasyen COVID-19 nasional kenyau berengkah 14 Jun nyentuk 22 Jun tu. Pengudah tembu di Simunjan, program nya dipelaba deka disambung ba PPV Dewan Masyarakat Gedong berengkah 23 Jun 2021. Asil perati penuh proses vaksinasyen bejalai enggau mujur lalu semua ke bisi datai bela nitihka SOP. Siku pengajar ari Sekula Sekondari SMK Simunjan Nombor 1, Rosita Kunjo, maya dirandau madah diri beterima kasih laban udah mujur nerima vaksin COVID-19 sereta ngarapka mayuh agi orang deka nerima vaksin nya udah tu. Jadi kami bersyukur pada hari tu dah terima dos pertama Sinovac. Sik sakit, okey, jadi tak perlu takut untuk ambil vaksin. Untuk yang belum daftar lagi, jangan lupa untuk daftar. Yang belum terima dos, sedang menunggu giliran, tunggu dengan sabar. Tanggungjawab kita untuk menjaga keselamatan satu sama lain. Pengaga ati ke sebaka bela dipansut ke Nelson Maun, penerima ari Kampung Batu Mumung ti madah pengawa nerima vaksin COVID-19 nya likun lalu anang takut datai betuchuk. Aku berasai amat gaga ati laban udah betuchuk vaksin tu. Aku madah ngagai bala iya ke ba luar din anang enggai betuchuk vaksin. Manah laban nya nyaga kitai, nyaga orang semua. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban bulih ngaku Sima Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.